ঠিক আছে? এনাদের জিজ্ঞেস করলাম, বললো, "স্যার, এটা আমরা লোকালি নিয়ে এসেছি।" লোকাল ফেলিয়ে দিন, সব ফেলিয়ে দিন আগে। না, লাস্টের দিকে ইয়ে হয়েছিল। रिवर का कोई सैंड यूज नहीं होगा कंस्ट्रक्शन वर्क के लिए, बाहर से सैंड आएगा, वो आप देख लोगे। না, ये জুনিয়র ইঞ্জিনিয়ার। দাদা আছে, ওই তো। আমাদের জুনিয়র ইঞ্জিনিয়ার। হয়তো এটা ওনারা আপনার সিপিডব্লিউডি কোনো স্টাফ এখানে নাই। না, না, একজন মিস্ত্রি ছিল। ও আছে। এই মিস্ত্রিটা কোথায়? না, আপনি যখন এটা একটু বানাই দিও ভাই, মানুষ পড়ে গেলে না, না। ও এন সাই সুবিরে দে। হিসেবে অনেক এখানে মদ খাইয়া এখানে কাজ করে, হ্যাঁ? এখানে স্যার, এখানে আরেকজন মিস্ত্রির কথা আমি বলছি, ও আসতে পারে, ওকে কাজই করতে দেন। প্রথম যখন আইবিপি রোড হয়, যখন ওই মিস্ত্রিটা কই? মালিক শালিক। কি করবেন আপনি বলেন? আমার কাছে ভিডিও ক্যামেরা আছে, আমি সব দেখতে পাবো। আমি নিজে জিজ্ঞেস করলাম, ওইখানে থেকে ওই দিনে লেবার এখান থেকে তুলতেছে, এই পুরা এটা তো স্যার দেখতেছে, এটা পুরা তুলতেছে, জলের দিকে আমরা করছি। কোয়ালিটি চেক করে দিলাম, তার রিপোর্ট আমি পরবর্তীকালে আবার চেক করে যে দাঁড় করিয়ে। हमने यहाँ देख लिया है सारा, जो भी सामान है, जो भी ऑब्जेक्शन है, उसको हमने कह दिया हटा देने के लिए साइट से। बहुत थोड़ा ही है, ज़्यादा नहीं है, उसको तुरंत हटा देंगे। और काम फुल स्विंग से कल से हम स्टार्ट कर रहे हैं। बाहर से मटेरियल सारा लाया जाएगा, लोकली हम यहाँ से कुछ नहीं लेंगे। और लेबरर्स और जो स्किल्ड लेबर है, वो भी हम बाहर से लेके आ रहे हैं, ताकि काम जल्दी हो और हम मानसून से पहले कम से कम यहाँ थॉरोफेयर, रोड का थॉरोफेयर यहाँ आ जाए, इस कोशिश में काम करेंगे। और हमें 2 महीने का हमने मांगा था टाइम, तो इस दौरान हम हर हाल में कोशिश करेंगे कि हम इस काम को कंप्लीट कर लें। और मुझे ये एश्योरेंस दिया गया है कि लोकली मुझे हर तरह का सपोर्ट मिलेगा। और हमारे यहाँ जो एजेंसी काम कर रहे हैं मिस्टर दिलीप घोष, उनके लेबरर्स को और एंटायर सिस्टम को अच्छा सपोर्ट मिलेगा, सहयोग मिलेगा। तो हमें उम्मीद है कि हम 2 महीने में काम कर लेंगे। Thank you, sir. Bogabil bisi ni Khengrabari 1 nombor ward o je antarjatik Bangladesh bai India ni border o je bridge slamjak tongmani sal kisa swkang oroni amchaini lukurok abono hasing tei pathor hamya bai slamwi hinwi complain khaimani pore o ang phai naiphikha. Tekai naimani pore tini ang executive engineer no bo kaisa chithi rikha. Eka o chithi ni mule tini executive saheb bo oro phaikha, contractor bo phaikha, Dilip babu bo phaikha, Dilip Ghosh. Eka ta onyono jotono phai chwng oro kamini, hwnkhe chini bisi ni chairman, vice chairman, members jotono twi chwng kok salaikha. Khe salaimani yagulo chwng mono decision wngkha, contractor ebong chini executive engineer CPWD ni bo assurance rikha je tabuk simi oro hasing kaham tei pathor kaham khai riwi oro samung tangnai ebong o lamano dati dati bo pai rinai omtwi kokma bai chwng tini kaisa resolution nakha je o kajno dati dati khe painani bagwi ebong ang nije bo soi khaikha, chini bisi chairman khaikha, engineer saheb bo soi khaikha, kamini jotto lukurokno soi khai chwng resolution pass khaikha je o kajno dati dati khai pairina bagwi ebong amchaini jotto sahajyo sohojogita chwng contractor no, engineer saheb no chwng khalainai hinwi chwng bo kok rikha borokno ta. Hwnkhe omo bai chwng uansugo je o amchaini lukurokni je jwngjal wng tongmani, problem wng tongmani, mo datino oro solve wngwi thanai ebong oro BSF rok borok top patrolling khai mannai, chini lukurok bo gari twi, bike twi chwng oro laisui mannai. Hwnkhe omoni bagwi belai kheno chwng tongthok kha, belai khe khusi wngkha je tini engineer saheb phaiwi bo amswk kaham khai bo khairmani. Apni bolben. হ্যাঁ।